Parannu sitammu sule lan te penanda bisaranna Puang Matua, ullendu'i channel YKB GKI TV. Kadanna Puang la tanannu lan te attu iate diala lan mai Roma pasala 2 angka 12 sae lako 16. Dolo la tabasa tu kadanna Puang Matua, tama sambayang. Kurre sumanga' Puang, mipasipato'kanni, mentingayo mati' olo mala'bi'mi, ondongpi la urrangi tu diona kadammi. Penaa masallo'mi la umpatudukanni, untandai patunna, angki pogau'i lan katuoangki. Lan sanganna Puang Yesu ki massambayang. Amin. Roma pasala 2 angka 15 nakua, Napa'pekitanan kumua, iatu gau' natuntun Sukaran Aluk, tioki' lan penaanna, anna katottongi penaa ma'pakilalanna susito, sia iatu tangnga'na sipasala ba'tu sitongananni. Anna dipakondi' lan misa' kada nakua, una'na penaa. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Una'na penaa, iamo misa' pa'kamasena Puang Matua lako mintu' torro tolino. Iatu una'na penaanta, nanii bu'tu sia nanii menggaronto' kakinaanna torro tolino. Tu inang napa'kamasean duka Puang Matua lako mintu' taunna ba'tu mintu' torro tolino. Ondongpi kumua, na iatu una'na penaa pa'kamasena Puang lako kita, la ussuaki'i sia la umpatuduki'i lan katuoanta la tuo kinaa, tuo malolo, sia tuo masokan, la lako padanta torro tolino, ondonganna dio olo mala'bi'na Puang Matua. Iamoto siulu', anna nenne' ke untingayoki'i kapussakan lan te katuoan iate, sia tang pakulleki'i unnala misa' kara'tasan dikuami pole ma'kada, tapesa'dingi kadukae, ba'tu taperangi umbara susi kadanna tu una'na penaanta lan. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Lan mai pa'basanta attu iate, nanii Rasul Paulus umpa'peissananni kumua, mintu'na torro tolino den nasang tu una'na penaanna. Moi umba nanii ma'tondok tu tau iato. Ondongpi napamanassa sia napamarorongan Rasul Paulus kumua, iatu una'na penaanna simisa' tau, pantan ba'tu mendadi atoran sia sukaran kakinaanna tu tau iato. Dadi, tae' anna atoran ba'tu Taurat namanna ba'tu atoran namanna to Yahudi, kumua to matuttu'pi umpogau' sukaran aluk tu la disa'buran to kinaa, sia tuo malolo dio olona Puang Matua sia padanna torro tolino. Sangadinna ia duka tu to umpogau' nasangi tu nasanganna una'na penaanna lan, nasanga bahasa Indonesia hati nurani. Ma'bannang inde'moto, dio to una'na penaanta ba'tu hati nurani kita, anna pa'pakilalanni ba'tu napa'pangadaranni Paulus, kumua, iatu mintu' torro tolino, moi umba nanii ma'tondok, inang mamase sia inang manassa tae' anna leluk dio mai kaumpolayanna salunna Puang Matua atau tidak luput dari penghakiman Allah. Ma'tumbai anna susito? Belanna inang mangkamo napakinalloi ba'tu nakamasei Puang Matua tu mintu' torro tolino, una'na penaanna. Tu ma'din napake torro tolino iato untiro malesoi sia umpakaloloi tu diona katuoanna lan te katuoan simisa'-misa'ta. Siulu' sola nasang, ullendu'i duka tu iannato, nanii Puang Matua ussuka'i sia umpalakui tu katuoan katonganan lako mintu' torro tolino, lalan attu totemo lalan attu dipatu lako te. Iatu kita torro tolino, ondongpi tu kita to disa'buran to Sarani, ba'tu to ma'patongan langngan Puang Matua, lan Puang Yesu Kristus. Inang manassa tatandai ia, kumua paralluki', ba'tu inang sipatuki' tu la matangkin ba'tu ungkanandai tu la umpatassu' misa' kada sia ulelean. Dikua da' naden duka misa' tau bang dipa'di'i penaanna. Naissan sia natandai mintu' tau kumua, iatu korupsi ba'tu boko sia ma'gau' tang malolo, inang kadake sia sala. Apa iatu kita torro tolino, inang mukkun duka bang ia dipogau'. Sia nenne' bangki' umpamakarra' penaanta sia tangnga'ta. Anta nenne' umpokadai sia umpogau'i tu tang situru'na atoranna pa'poraianna Puang Matua. Siulu', iatu una'na penaa pa'kamasena Puang lako kita, unta'tanki' sola nasang. Kumua da'mo to anta tangnga' bangngi, la umpokada bangngi tu tang melona lan mintu' katuoanta. Pembuda tang natandai padanta kumua ma'pakenaki'. Apa iatu mintu' torro tolino, naissan ia una'na penaanta kumua iatu to pokadanna tongan ba'tu tang tongan. Iamoto na iatu kita torro tolino inang tae' ia tabisa, ba'tu tae' ia tu taissanni la umpakena kaleta. Siulu' sola nasang, iamoto maimokomi tabukka'i tu penaanta, tabenni inan tu penaa, una'na penaanta, ba'tu hati nurani kita. Taperangii tu penaanta, tu masokan sia tang mekabo'yo' umpokadangki' sia umpakilalaki'. Tu la ma'tangnga' melo, ma'kada melo, la ma'gau' melo, sia malolo unturu' kadanna Puang Matua. Siulu' parallu la tanannung kumua, umperangii sia mengkaola lako kada tu bu'tu lan mai una'na penaanta, la mendadi misa' lalan lako kita umpogau' kameloan sia katonganan. Amin. Rampo inde to tu kadanna Puang Matua, tarangi sola nasang, maupa' sia rongko'ki', ke nonne'i tarangi tu kadanna Puang Matua. Dio mai kami kikua, ta-subscribe-i te kadanna Puang Matua, sia tapa'ba'gianni lako solata. Kurre sumanga', na iamora Puang masokan tontong umpasakkeki' sola nasang. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.